aqşamlar. Studiyada men, Sefiye Şukurova, çalışam. Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Ateşnen oyun. Bizim devlet sıñırımızdan 20 kilometr uzaqlıqta strategik bombardirovşikler uça. Olar, belli olğanına köre, ciddiy silâ taşıylar. Ğarp Qara deñizde provokatsiyalarnı devam ete. Süreyn müzey açıluvını bekley. Tek Medeniyet nazirligine teslim etmek qaldı. Medeniyet nazirligi, Qırımtatar müzeyi ile beraberlikte kelecekte onıñ qıyafetini şekillendirecekler. Bağçasaray rayonında Süreyn memorial kompleksinde qurucılıq işleri tezden yekünlenecek. Turizm aqqında onlayn şekilde. Biz çarelerniñ o qadar ciddiy kölemini işlep topladıq. Bu episi yerleşüv vastalar territoriyasında yuqmaq hastalıqlar birden darqaluvından qurtalmağa yardım ete. Aluştada regionara turistik forum keçe. Ğarp Qara deñizde faaliyetke nisbeten Rusiye tenbiyelevlerine qulaq asmay. Bu aqta Vladimir Putin memleketniñ Tışqı işler nazirligi kollegiyasınıñ keniş oturışında bildirdi. Что касается Черного моря, Qara deñiz aqqında aytsaq, soñkisi episi çerçivelerden tış çıqa. Bizim devlet sıñırımızdan 20 kilometr uzaqlıqta strategik bombardirovşikler uça. Olar, belli olğanına köre, ciddiy silâ taşıylar. Ebet, biz bu mesele boyunca qasevetlengenimiz aqqında daima aytamız, qızıl sızıqlar aqqında hatırlatamız, amma bizim şeriklerimiz pek hucur ve yımşaqça aytsam, bu tenbiyelevlerimizge ve laflarımızğa üstün-üstün baqqanlarını añlaymız. Qırım medeniyet naziri Arina Novoselskayağa nisbeten büyük habar aluv maddesi boyunca cinaiy iş açıldı. Malümat Rusiye Tahqiqat komiteti Baş tahqiqat idareliginiñ saytında neşir etildi. Tahqiqat malümatına köre, 2018 senesi nazir tış hızmetçiden 25 million rublelik habar aldı. Bunıñ yerine Aqmescitte Qoqlalar teatri qurucılıq-montaj işlerine imaye etmek kerek edi. Uquq qorçalayıcılar nazir yaşağan yerlerde tintüvler keçirdiler, Arina Novoselskayağa qabaatlanuv seslendirildi, oña ceza seçilüvi aqqında mesele baqıla. Evel Qırım medeniyet nazirine nisbeten keçirilgen tahqiqat tedbirleri aqqında özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde Qırım yolbaşçısı haber etti. Bu çeşit seviyelerde vazifedar şahıslarnıñ faaliyeti kontrol etilüvi boyunca sistem işniñ qısmıdır. Eminim, uquq qorçalayıcı organlar er şeyni al eterler, episi deliller ve allar belgilenir ve qanunğa köre neticeler çıqarılır. Büyük qurucılıq tezden yekünlenecek. Bu yılnıñ soñunace Bağçasaray rayonında Süreyn adlı memorial kompleks ziyaret içün tolu şekilde açılacaq. Müzey binası onı Cumhuriyet medeniyet nazirligi qabul etken soñ eksponatlarnen toldurılacaq. 1985 sene açılğan Süreyn stantsiyasında bir daqqağa Aqyardan kelgen yolcular ve poçta trenleri toqtay. Bu yer yarım asırdan soñ deşetli facia sebebinden dünyaca belli oldı. 44-nci seneniñ mayıs ayında bu yerden, Bağçasaray rayonından Orta Asiyağa, Sibir ve Uralğa 188 biñ qırımtatar sürgün etilgen edi. Olardan biri Seyar Üseinov. O, Qırımda doğdı ve on yaşınace östi. Özüne oşağan biñlerce quvulğan vatandaşlarımıznen beraber sürgünlikniñ meşaqatlarını başından keçirdi, sağ qaldı ve vatan toprağına qayttı. Büyük qorantasından tek bir özü. Deti umirali. Balalar öle ediler, olarnı kömmege ne vaqıt, ne imkân bar edi. Ölülerni terek tübüne taşlay ediler. Yol devam eteler. Memorial kompleksni 2015-nci senesi qurıp başladılar. İş kapsula kömülüvinden ve tepluşka vagon yerleştirilüvinden başlanğan edi. Bu vagon, bizim ecdatlarımıznı 44-nci seneniñ qara künleri uzaq yerlerge, belgisizlikke alıp ketkenlerniñ kopiyasıdır. Memorial kompleksniñ territoriyasında musulman camisi ve pravoslav kilsesi yerleşe. 2019-ncı senesi olarnıñ qubbeleri yerleştirilgen edi. İşlerni alternativ tış hızmetçi devam etti. Tış hızmetçi deñişken soñ, işler, elbet, tezce becerilip başlandı. Olarnıñ keyfiyeti de yükseldi. Biz epimiz bu işlerniñ şaatları olamız. Tış hızmetçiler daa leyha tizilüvi basamağanda peyda olğan episi ğayelerni amelge keçirip oldı. Memorial kompleks daa tolusınen azır olmasa bile, onı şimdi ziyaret etmek mümkün. Bütün territoriya lokatsiyalarğa bölündi, olar ağırttı, acı ve milletimizniñ küreşini timsal ete. Töpege köterilgen eller ise Allahtan yardım soralğanı demektir. Kompleksniñ müim yeri, Soñki aile dep adlandırılğan eykel. Bundan da ğayrı, bu yerde yeşil ve eglence yerleri bar. Meydan boylarında bir qaç beyaz qamere bar. Bu yerde bütün ailenen oturıp, tuvğan halqınıñ tarihını ögrenmek mümkün. Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ malümatına köre, obyektte işler yekünlenüvge yaqın. Kapital qurucılıq ve tış hızmetçi idareligi arasında kontrakt yılnıñ soñunace tizildi. Memorial komplekske şimdi çoq adam kele. O, ziyaret içün açıq. Tek Medeniyet nazirligine teslim etmek qaldı. Medeniyet nazirligi, Qırımtatar müzeyi ile beraberlikte kelecekte onıñ qıyafetini şekillendirecekler. Medeniyet nazirliginiñ vazifesi, müzeyni münderice, yani eksponatlarnen toldurmaqtır. Bina özü ve teren mana ile tiklenildi. O, tıştan qayalar qopqanını, içeriden ise vagonnı añdıra. Böyle facialı vaqialar yerinde memorial kompleks peyda olması yedi yıl evelsi imzalanğan Rusiye prezidentiniñ reabilitatsiya aqqında emiri boyunca mümkün oldı. Davut Çakalov, Taras Brezitskiy, Asan İbragimov ve Maksim Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Aluştada İnturmarket, Otkrıtıy Krım dep adlanğan regionara turistik forum keçe. Tedbir eki kün devam etecek. Onlayn formatta memleketimizniñ qırqtan ziyade regionından iştirakçiler toplandı. Turizm saasında irişmeler ve işbirlik aqqında söz yürsetile. Mevzunı Elmaz Ablâkimova devam ete. İnturmarket ve Otkrıtıy Krım forumlarını birleştirdiler. Endi bu turistik saada küzniñ eñ beklenilgen vaqialarından biridir. Aluştadaki meydan onlayn şekilde çalışa. Kovid devirinde turizm inkişafını, kelecek yılğa mevsimniñ planlaştırıluvını muzakere eteler, belli bir neticelerni çıqaralar. Misal olaraq, Qırımğa turistik aqım noyabrniñ birinci aftası 30 faizdan ziyade arttı. Şimdi Qırım otellerinde yerlerniñ yarısı bron etildi, dekabrde ve yañı yıl künleri bu raqam 90 faizğa yetecegi beklenile. Bu 2020-nci ve atta kovidten evelki 2019-ncı senelerge baqqanda yüksekçedir. Biz çarelerniñ o qadar ciddiy kölemini işlep topladıq. Bu episi yerleşüv vastalar territoriyasında yuqmaq hastalıqlar birden darqaluvından qurtalmağa yardım ete. Qırım aqqında söz yürsettek, turistik saasında ait müessiselerinden on ay devamında bücette üç yarım milliarddan ruble qoşuldı. İş adamları, ekspertler ve memleketimizniñ 40 subyektinden iştirakçiler, olar içün, em de qırımlılar içün bu turistik imkânlarnı taqdim etmek içün esas meydandır. Adamlar bizge raatlanmağa keleler, çünki bizde komfort seviyesi yüksele, infrastruktura inkişaf ete, yol logistikası da arta. Qırımday olğan şey bir yerde yoq. Forumnıñ ortağı olğan region bu Samara, qırımlılar içün bu vilâyet populâr yönelişlerinden biri oldı, anda yıl 12 ay raatlanalar. Biz Qırım Cumhuriyetiniñ sakinlerini Samara vilâyetine davet etemiz. Er vaqıt Yılbaş ve Rojdestvo bayramları künlerine. Bugünki künde qorqa-qorqa aytam, reglament böyle, Samara vilâyetiniñ otellerine kirmek içün qoşma vesiqalar kerek degil, er şey adiy rejimde keçe. Turistik irişmelerniñ keniş sergisini baarde keçirmege niyetleneler, forumnı ise er yıl keçirmege isteyler. Forumnıñ ekinci künü, noyabrniñ 19-ında yahta sportınıñ inkişafını, köy hocalıq turizmniñ kontseptsiyasını muzakere etecekler. Onlayn formatta keçken subetke Rusiyeniñ köy hocalıq hadimleri ve Aqrusiye Cumhuriyetinde turizm boyunca departamentniñ vekilleri qoşulacaqlar. Elmaz Ablâkimova ve Asan İbragimov, Millet içün Aluşta. Halq ayta, Körbekül köyüniñ sakinleri bizim muarririyetimizge yardım sorap muracaat ettiler. Olarnıñ meseleleri bir qaç yıl çezilmey. Eski borulardan daimiy asuv aqqanı sebebinden eski yol yuvula, sakinler ise bu yolnı öz paralarına tamir etmege tırışalar. Bu meseleniñ çezilüv yolları aqqında Davut Çakalov tarif etmege azır. Borular künde eki kere teşilgen allar oldı. Grigoriy Gribenko Körbekülde yaqın 30 yıldan berli yaşay. Tarif ete ki, eskirgen suv boruları meselesi er vaqıt raatsızlay edi. Soñki seneleri ise daa ziyade kerginleşti. Künde eki kere tamir brigadası yetip kelgen allar oldı. Olar teşiklerni yamap kete ediler. Suv aşadan aqa, teşik ise töpeden. Mına bu yerden aqqanı endi üç afta bardır. Suv azbarlarnı basa, evler dımlıqtan qurmay. Ayazlı avada yol taylaqqa çevirile. Suv aqıp, soqaqnıñ aşağı qısmında toplana. Anda peyda olğan gölçikler qurıp yetiştiramay. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, suv boruları çoqtan berli eskirdi, sistema suv basımına dayanıp olamay. Daimiy qazalar olğanı ve tamir etilgeni sebebinden yol qaplaması bozula. Bu bütün bir qaplama degil. Yağmurlar yağğan ve soñ ayazlar olğan vaqıt er şey beton tübüne aqıp kele ve o çatlay. Bu dağ yolu, onıñ qaplaması bozula ve ilâhre. Menimce, suv ağını bütünley deñiştirmek ve normal yol qurmaq kerek. O zaman yapılğan iş çoqqa barar. Bir aydan ziyade evel bizim televizion taqımımız Körbekülge kelgen edi. O zaman mesele köterilgen edi, profil hızmetler er kezni raatsızlağan meseleni çezip başladılar. Suv ağınıñ qazaiy qısımlarında eskirgen boruları yerine yañılarını yerleştireler. Borularnıñ umumiy uzunlığı 350 metrni teşkil ete. Bu yerge biz tahminen 200 biñ masraf etecemiz. Malzemeler satın alınğan edi. Biz olarnı alğanımıznen işni başladıq. Ağımdaki ve kelecek afta devamında bazı yerlerni quracamız ve dispetçerlerniñ fikirince, eñ ziyade qazaiy sayılğan qısımlarnı yañıdan yapacamız. İşler becerilüvniñ müddeti 2021 sene dekabrniñ 31-nece, bizge bir yarım ay qaldı. Büyük Aluşta köyleri suvnen temin etilüv ağlarınıñ tamiratı boyunca ögde iş çoq. 355 kilometr borularnı deñiştirmek kerek, olar orta derecede 70% ipranğan. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip netice körmegen olsañız, bizge yazıñ ve telefon açıñ. Telefon nomeramıznı ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa, muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Daud Çahalov ve Said Vlilâyev, Millet içün, Aluşta. Qırımda taşılmağan mal-mülk aman-aman 50 fayızğa palılaştı. Endi kvadrat metrniñ fiyatı 80 biñ ruble yerine orta derecede 150 biñge yaqın ruble olacaq. Yarımadada yañı qurulğan evlerde kvartiralarnıñ 70 fayızı satıldı. Eñ ziyade palılaşuv Aluşta, Aqyar ve Forosta közetile. Er vaqıt olğanı kibi, eñ palı mesken Yaltada, anda bir kvadrat metr 250 biñ tura. Bu nege bağlı, levhamızdan bilersiz. Zemaneviy tamirat ve mebel, pencereden açılğan acayip manzara, bu Aqmescitte yañı qurulğan evdeki kvartira. Valeriya Çesnakova onı bir qaç yıl evelsi satın aldı. O zaman Qırımğa Sankt-Peterburgtan köçip kelgen edi. Şimdi qız tuvğan şeerine qaytmağa qarar aldı. Meskenni ise sata, ayta ki, satın alınuv satuvğa baqqanda yengilce ve tezce keçti. Men alğan vaqıt bir ay qadar vaqtım ketti. Şimdi ise kvartiramnı satqanda bir yarım ay keçti ve mına daa sozula. Bunıñ sebebi, yarımadada taşılmağan mal-mülk aman-aman 50 fayızğa paalılaşuvı ile bağlı. Eger keçken seneniñ başında Qırımda kvadrat metrniñ fiyatı orta derecede 80 biñ ruble olsa, bugün bu 150 biñ rublege yetti, yarımadanıñ cenübiy tarafında ise bu tap 250 biñ ruble ola bile. Yani endi yañı evde zemaneviy tamirat ile bir odalıq kvartiranıñ fiyatı beş million rublege yaqın. Mütehassıslarnıñ sözlerine köre, bu sene satın alğanlarnıñ sayısı bayağı eksildi. Kvartira almağa istegenlerniñ birisi Olga Ştepura, endi yarım yıldan berli kelişken mesken qıdıra. Kelişken kvartira tapmaq qolay degil. Onı em begenmek kerek, em de fiyatı kelişmek kerek. Fiyatlar soñki vaqıt pek köterildi. Şunıñ içün baqamız, yañı qurulğan kvartira aqqında arz etemiz. Ekinci kere satılğan meskenge köre, yañısı dülberce, ebet. Taşılmağan mal-mülkniñ fiyatı paalılaşması devlet seviyesinde qayd etile. Rusiye Qurucılıq nazirliginde bütün memlekette meskenniñ normativ fiyatını arttırdılar. Endi bir kvadrat 52 720 ruble turacaq. Bu yılnıñ başında ise bu 50 biñ ruble edi. Ekspertlerniñ fikirince, fiyatlar artmasınıñ bir qaç sebebi ola bile. Birinci sebep qurucılıq malzemeleri paalı olğanında ve imtiyazlı ipoteka devam ettirildi. Şunıñ içün qurucı şirketler fiyatlarnı kötereler ve böyle aqları bar elbet. Birinci kere satılğan mesken fiyatları köterilgen soñ, ekinci kere satılğanları da paalıca ola. Ekspertlerniñ tahminlerine köre, taşılmağan mal-mülkniñ fiyatı yaqın vaqıtta stabil derecege kelecek. Şimdi em Merkeziy bank, em de umumiy vaziyet doğurttılar, ve şimdiki vaqıtta bu mesele boyunca biraz stabillik körüne, çünki endi böyle ajiotaj yoq, ve ipoteka boyunca fayız doğurtıldı. Bundan bu yağı yahşı tendentsiyalar olur ve inflâtsiyadan qaçıp olurmız. Qırımda yılnıñ soñunace qurucılar 300 biñge ziyade kvadrat metr meskenni ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. 207 biñge yaqını tapşırılmaq kerek. 2023 sene ise daa 220 biñ kvadrat metrlik mesken qurucılığını yekünlemege niyetleneler. Lilâ İslâmova, Asan İbragimov, Said Velilâyev, Millet içün. Qırımğa qış suvuqları keleyata. Bunen beraber bu mevsimde maşinalarnıñ köpçek şinaları deñiştirile. Şinomontaj stantsiyalarında endi birinci qalabalıq keçti, amma şimdi de, hususan saba sayın nevbetlerge rastkelmek mümkün. Şinalarnıñ vaqtını ne zaman kele ve ne qaidelerni bozğanlarnı nasıl ceza beklegeni aqqında bizim levhamız. Köpçekler er vaqıt aylana, bu al avağa bağlı degil. Amma eñ esası, maşna içindeki yolcularnıñ havfsızlığıdır. Ava arareti orta derecede yedi gradusqa yaqın olğanda, maşnanıñ ayaqqaplarını deñiştirmek vaqıtı kele. Şinomontaj stantsiyalarında bir-eki afta evelsi olğanı kibi nevbetler yoq. Amma episi bir boş ustanı tapmaq yengil degil. Eger nazarğa ava köstergiçlerini degil de, reglamentni alsaq, köpçek şinalarını qış kelgeninen deñiştirmek ve fevral ayınıñ soñunace qullanmaq kerek. Qış köpçekleri aşalmay, atta quru ava olsa bile. Eñ esası, maşnanı muqaytlıqnen aydamaq. Bundan da ğayrı, mütehassıslar, qatı suvuqlardan evel şinalarnı azırlamaq, yani biñgece kilometr yol keçmege tevsiye eteler. Qırımda bu iş adetince oktâbrniñ soñunda başlana. Keçken sene tahminen aynı böyle olğan edi, men yahşı hatırlamayım. Bu sene men bir afta evelsi deñiştirdim. Bu apayımnıñ maşinası, endi qolum tiydi. Şinalarnıñ ömürini uzatmaq içün böyle bir layfhak bar, aytalar ki, ögdeki sol köpçek arttaki sağ köpçek yerine qoyula, ve aksine. Elbet, disklerni balansirovka etmek, pokrışkalarnı yahşı etip baqmaq kerek. Basım da istisalcı tevsiye etkeni qadar olmalı. Köpçek şinası yerli ya da çetel olmaq kerek deseñiz, bu elbet fiyatqa bağlı. Po sostavu rezina oçen. Rezina terkibi boyunca farq büyük, bizim yerli rezina qabaca, avropalı ise yımşaq. Bizimki qışqa yahşı kelişmey. Şunıñ içün biz mütehassıslar olaraq çetel rezinasını tevsiye etemiz. Qanun talaplarına binaen, maşinanıñ bir özegine çeşit istisalcılarnıñ şinalarını yerleştirmek yasaq. GİBDD idaresinde qışta yazlıq rezina qullanmasını bozuvlarnen teñ etmege teklif etkenler oldı, amma böyle teşebbüske qoltutqan qanun çıqarıcılar çoq olmadı. Amma er alda böyle mesüliyetsiz aydav zarar ketirmesi mümkün. Qalğan yükseklik degen şey bar, yengil maşinalar içün bu bir santimetr ve altı millimetr. Yükseklik ölçenilüvi içün bizim tehnik vastalarımız yardımınen biz on eki ve beş maddesi boyunca 500 ruble para cezasını tayinley bilemiz. Eger qar ve buz maşina saibi içün beklenilmegen olsa, canıñıznı telükege oğratmayıp, evakuator hızmetlerini qullanmaq kerek. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler. Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.